Hi, azarüti. Good morning. Chünyangsang ihsanü adesü yukheh, khütang interesting yukheh khüdu adesü chünyangsang ihsanü learn thsanung. Atsiba Sunday la, last Sunday la ihsanü Mrs. Smoky yo story khüdu nyichoko. Ko khode Mrs. Smoky yo story la ending thsarode ihsanü learn thsako, atsiba yo story khonü ihsanü nyichoko. Jisu Khrista ihsa khümchonungba nengdang, ihsa khümchonung abi khalacha chongchanü tsüta apu akang ihsa nengdang kha khuchichonü abi khalacha hamge sonü ihsa khümchochoe ko ihsanü yuchiko. Chünyang adesü ihsanü Jisu Khrista khalacha hamge de tuturü tu khüta thsacho hütsü nengdang adesü ihsanü nyichonung. Ta hütsü maide, ihnü ihsa apüm nengdang pray thsanung nü dangkhidangnangnung. Ninglang liba Uwa, nü khyang du ihrünü anengse jüre. Tsingse atsa akang atsa nengdang künyangre ko anengse jüre. Hiba bekhyah tsuzarüti khütoi Abüdongba Sunday school ko child class müro chengesü Abüdongba Tsingrang palu kula pümba hiba YouTube khunü Tsingrangba tsuzarütinü nü yu khüdu kheh arühnü longphi künyangnü nyinung arüh tsüta longphinü yaro. Tsingrangba arüh akang apüm ihnü nü kheh la du piyo jüre nü he. Arüh akang apüm nü Tsingrangba-nü müsachehjüng. Abüdongba arüh akang apüm nünü müwajüng, nü yu nyichinungba nünü thasejüng. Ko Abüdongba longlümnü achangchinü nü Tsingrangba yu khüdu nyichinü nyichonung nengdang alonglüm Abüdongba tsüba thase ko anü ko anyichehba ko nyichonungba thase nü Tsingrangba-nü tsuzarüti khyang jüng. Abüdongba Tsingrang nü kheh la du ihrü akang piyo jüre, nü yu khüdu ihrü müjangnü nyichoba amüwanung ngunung thsa Abüdongba-nü ihrü te chomang ihrü langnü jüng ihrü trongbo dangkhidangnangre Uwa nünü lümchore du thsaang. Amen. Chünyang ihsanü adesü yukheh, interesting yukheh khüdu ihsanü nyichonung. Teacher nü la ade sticker bichinung e, tange nührünü la, nührü pen nü thranung sü kohle, color nührünü pen thsanung, thraba khanglang nünü müchapü tangkinung sü kohle, or direct nünü chart paper ko paper la tsüsü nünü exercise paper la tsüsü nünü thranung sü kohle, atsü nünü tu khüta bichinyero bichinung, ta nührüsü hi kula külüpnung. Chünyang teacher nü hiba lesson hi khode yo khangrünang la, nührü palu palu kula nünü külüpnü, nührüsü külüpnü konü, hütsüsü hi nührü nengdang craft work roh-i sü thsanung. Jisu-nü nyümong khüdu amonoti te yocho. Yangla wünü Jisu khyang kathu, donkey khüdu hiro jünungba yocho, hütsünü. Monotinü, Jisu-nü arüh te hiro jüng ko yoba donkey tsü hiro jücho. Ko hütsüba donkey la tu thsacho, hütsüba donkey la Jisu pümcho, ko donkey la Jisu pümba Jerusalem lang züducho. Jisu Khrista hiba kathu chah, hiba donkey chah pümba khanglang, abi nguchiti apüm akoh nguba, akoh ngunü Jerusalem lang abi züducho. Khode abi Jerusalem lang züducho, nührü kyo azarüti adrongnü Jisu Khrista te Hosanna thsanü khyüchocho, nyitsarü adrongnü künyangcho, tange khürünü la mükünyangcho. Adrongnü künyangcho e, ta khürünü la mükünyangcho. Khürünü la Jisu tsü mükhenyecho. Jisu tsü mümüicho. Jisu tsü thranyicho. Hütsünü tu thsacho, arühnü Jisu tsü rangnungba mükapcho. Jisu tsü, Jisu Jerusalem lang zürode arühnü Jisu tsü rangnungba mükapcho. Tange Jisu tsü arühnü hita du mürangkocho. Arühnü Jisu tsü mütsitsacho. Hütsünü arühnü sapaiti sünü Jisu mümüiro, Jisu mümüibarütinü, adila Jisu yo khanglang rüchiba, Jisu yo friend, Jisu yo müyangrü, Jisu yo mono, disciple, abi yola rüchirü nyüh khüdu aningnü Judas Iscariot ko licho, abi khyang arühnü first Judas Iscariot tsü arühnü norocho ko Judas Iscariot te yocho, ihrünü nü khyang tsijünung. Tsijünung, hütsüeko, ihrünü nü khyang tsijünung eko, khode Jisu tsü Jerusalem lang tsü rorünang la, Jisu tsü khode rorünang la, nühnü wüba khanglang Jisu khyang tsü nühnü hak thsang, ko Jisu khyang tsü nühnü kisang ta khanglang, ihrünü abi tsü Jisu eko müdhenung ko ihrünü abi tsü rangnung e konü yonü lile. Hütsünü Judas Iscariot khyang arühnü tsijücho. Coins jücho. Judas Iscariot tsü lede Jisu yola khanglang ihrü, Jisu yola du lirü, abi yola pümrü, tange tsi khenyabanü, tsi müibanü, Judas Iscariot-nü Jisu mümüiba nyitsarüti khehlanü tsi khyaba, Jisu Khrista tsü tsüta aro, tsüta sipairü khehla, Roman sipairü, sünü Jisu mümüiro arüh khehla, Jisu tsü itsucho. Ko hütsü ihsanü, nührünü khode, Mathi mükyüba 6, arüh 14 ko 16 la thingrünang hütsüde ngunung. Ko khode arühnü Jisu tsü rangcho, Jisu khyang mümüiba nyitsarü sipaiti, Roman sipaiti, khode arühnü Jisu tsü rangcho, Jisu tsü rangba khangla arühnü tu thsacho. Johan 19 arüh 1 la ngunung. Hi ihsanü nguyale. Hi rope ko rope rangdashe. Hinü Jisu khyang khapnacho. Hiba rope hinü Jisu khyang adila khapnacho ko hütsü ihsanü khode Bible la thingrünang la. Johan 19 arüh 1 la ngunung. Khapnaba adila Jisu khyang khapnarübai. Ko arühnü Jisu tsü khingchirübai, ko khütang khapnaba khanglang, Jisu fülanü ashami charo, arühnü hiba rope, hiba rangdashenü khapna Jisu fü apüm changyang jüba khanglang tu thsaro. Adesü, arühnü Jisu thalang kuthri khüdu yojüre, tange hütsüba kuthri tsü tu kuthri thsaro khangla, zinc khütang kehba, zinc kuthri, zinc kuthri. Crown of thorns ta yonung, zinc kehba. Khode hütsü Jisu khyang yojürünü, Jisu thala hütsü yojürünü, Jisu thalanü adila zinc nü thranübanü asha tsü porü, asha tsü charorü. Ko hütsü Mathi mükyüba 7, arüh 27 ko 29 la ngunung, sürünü interest thsaro, arühnü Bible sü khinung. Hütsüba, Jisu khyang zinc nü rangdashe tsünü khapnarü, zinc kuthri thrijürü, zinc kuthri thrijüba tu thsaro. Jisu cross la, khala chah arühnü Jisu tsü khütang khapnaba, athala zinc kuthri tsü thrijüba, hütsüba arühnü Jisu Khrista adesü tu thsacho, khala chah hamkehcho. Jisu Khrista tsü khala chah arühnü hamkehcho. Ko khala chah Jisu Khrista hamkehde, arühnü khüta hamkehcho. Tu khütanü hamkehcho khangla Jisu yo akheh, Jisu yo akheh ko Jisu yo abi yo feet, abi yo akheh, aching akheh apüm la hi müngoe kujal. Nail, kujal. Atsing, atsing nü Jisu khehla hamjücho, asha charocho, hamkehcho, aching la adesü kujal hamjücho, asha charocho ta Jisu tsü khingchinü khala chah hütsüta hamkehnü arühnü hamkehcho. Ko hütsü hamkehba thalisü arühnü hütsüta du müpehjü, tange arühnü tu thsacho. Hi tu nguro, tsunü Jisu yo amila sü thrajücho arühnü. Thingo, Jisu khütoi khingchicho. Khapnarübai, asha charo, afüla asha charo khapnarübai. Athala zinc yo kuthri khingchinü thriba asha charo sohrübai. Kujal atsing tsingnü hamkehrübai, ko tsunü thrarübai. Ko tsüta Jisu Khrista khala chah hütsüta khingchinü süsohcho. Hütsüeko khode ihsanü khala hi ngurünangla, cross ngurünangla, ihsa apümnü lümchehnung, ihsanü tu lümchehnung. Aya, Jisu, abila khala chah, ih khümchonungba, ih müibanü, ih müibanü, ihrü azarü müibanü, ihrü khümchonungba nengdang Jisu la zinc kuthri sü athala yojücho. Abi khyang rangdashenü sü khapnacho, tsunü sü thracho, kujalnü sü khamcho, thingo, ihsa khyang mii hütsüta, chengya pürnü, khürünü ihsa khyang hütsüta thsarinü, ihsanü la mükohnung, abi sü chongcha thsako thsanung tangya abinü. Aya, ih hita khala chah khingchi sübanü. Alimih la liba azarüti, alimih la liba nyitsarüti khümchonung thsakhang, tu müthsaba abinü khala chah apu akang jücho. Hütsüeko, khode ihsanü khala hi ngurünangla adela ihsanü lümchehnung. Nühnü arahkheh chonung thsade, nühnü müyangrü khyang latanung thsade, yapatanung thsade, müyangrü yolang o wüsü fünung thsade, nührü mami ko paparü te, ata aurü te, arahkheh chonungba, mahkhang lang yocho münyinungba thsade, teacher khyang yochonung münyinungba thsade, nühnü lede lümching, lümching, aya, cross la, ih müibanü, Jisu-nü ih müibanü, ih khümchonung nengdang, abi cross la khingchiba sü, hütsüta ihsa apümnü lümchehnung, arahkheh müchonung, müfünung, shangrü te müyapatanung, yu amütsa müyonung, turünü tu yorünü ihsanü yocho nyinung, tunüo, ihsa hita yocho nyisohnungba, ihsa künyang lisohnungba, ihsa tsanü lisohnungba nengdang, Jisu Khrista khalacha hita chongchanü sürübai. Hadesü ihsanü, nührü khode azirü kangrorünü, adesü nührünü alaa du nyichehnung, adesü teacher nü, hicha continue thsanü nührü khyang, adesü ihnü nührü khyang interesting story, is Jesus yo adesü ihnü nührü khyang thapnü wünung ya adesü next Sunday, next Sunday la sü, tange chengyang nengdang hita shi thsanung, hinü nengdang craft roh-i thsanung, nü yo paper la, paper khüdu khyang, A4 size khyang, mahkhang la nü yo book khüdu khyang, plain book khüdu, ko nühnü hütsüla cross sü thrang, apüm hi thrang, ko nühnü khode, nü pray thsanung thsaro, nühnü lede hütsü thing, nühnü lümching, mahkhang la nührünü, ihsa VBS la külüpchoro ihsa, A4 size la, chart paper la külüpba nührü yo sitting room la, mahkhang nührü yo room la, tangkehpang, ko khode, nühnü lede khode, nühnü cross sü ngurünang, nühnü lümchehnung, aya, Jisu, ih müibanü, ih khümchonungba nengdang, abi khalacha süchoe ko, hütsüba picture nü, nü khyang lede remind thsanung, khode nühnü picture tsü lede thingrünang, nü nyitsarü atsa kangnung, nühnü lede Tsingrangba yocho nyinung, nühnü Tsingrangba müinyenung, khode nühnü Tsingrangba yocho nyiro, hütsü nühnü turü yocho nyinung, nühnü teacher yocho nyinung, nühnü shangrü müyangrü te müyapatanung, arahkheh müchonung, nühnü atsa du nguchinung, nühnü atsa du chonung, hiba cross hinü lede nü lasih king la nü khyang remind thsanung, Jisu-nü nü müire, Jisu-nü ih khümchoko, ih müire, taba tsü lede nü khyang remind thsanung, hütsüeko nührü apüm hiba hi, nühnü tsanü müchoronge, exact müchoronge du müthsa, nühnü tsü thranung, nü khehnü thranung, nühnü tu color ningyarnang color ningyinung ko, nührü yo sitting room la, nü yo room la, nühnü pesa yobanung, ko nühnü lede Tsingrangba khyang anengse chonü dangkhidangnangnung, hütsü nührü nengdang homework khüdu roh-i sü, hütsü ihsa craft work khüdu roh-i sü mii nührü khyang yore, Tsingrangba-nü azarüti apüm müwajüng, adesü continue thsanü next Sunday la ihsanü Jisu nengdang adesü ihsanü adrong nyichonung, chengyang tashi la, hitashi du thsanung, khode hiba yu hi nühnü thingka, hiba ihsa Tsingrangba yu changdaba hi thümrünang hütsüde nührünü hütsüba craft works nguchingnüba, hütsüta nührü apüm te kihchire, chengyang nengdang adesü azengtacho khüdu ihsanü khinung, ko hütsüba azengtacho tsü, Mark shati 8 arüh 34 ihsa apüm nengla ihnü hita khinung. Hütsüde Jisu-nü amülung ko amonoti abi yanglang tsinü yocho. Khürünü I khanglang ronyakhang, abinü apu nü chapehbai ko apu khala thiba I irong. Nü yonü lile. Hiba Bible sü nührünü kohnung, memorize thsanung, khinung, ko Tsingrangba-nü azarüti apüm müwajünung. Khütoinü hiba video thingyaro, Tsingrangba-nü nührü apüm müwajüng. Amen.